Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Fakih Al-Mabrur channel. Kali ini kita mancing lagi di seperti yang biasa guys. Ini dari danau, sepertinya sudah menjadi danau guys. Semoga saja kali ini dapat, oke? Jangan lupa like, subscribe, and comment. Thank you. Nampakkan lempar menggunakan umpan ulet Jerman guys. Ulet Jerman kayaknya dimakan ya guys, makan ya guys, tarik tuh.